Ñaime hína tembiapópe jajapo seguimiento al desalojo oikóva'ekue kostedia amo Ka'aguasu departamento-pe, comunidad indígena 15 de enero, pueblo Ava Guarani. Ñañomongetáta Gustavo Sosa, itúa Santiago, líder de la comunidad, una de las personas detenidas ha'ekuéra hína oime en resistencia pe chupe. Gustavo, ekasamína hína mba'eichaitépa peime ko'ág̃a después de ese hecho tan tan lamentable oikuaa ko penderehe. Ha ko'ág̃a ivai ore Miguel la ore situación hína porque ore róga, ore escuela completo ojetypaite ha okýtama ko'ág̃a ave hína ha ore familiakuéra ndoikuaái moõpa oikéta ndoguerekói avei apoyo de víveres mba'evetépe ndoguerekói ko'ág̃a ningún del estado-gui ha roime ko'ág̃a hína tapetépe roime hína ko'ág̃a ojetypa la ore escuela pero upépe upépe kótape roimemba hína ko'ág̃aite. Upéva la oĩ hína ko'ág̃aite. Oĩ peteĩ decisión peẽ pepyta upépe, Gustavo. Sí, ya roime jeýma oĩ, ya roime jeýma oĩ, ya no osẽvéima. Roime jeýma oĩ. Ya, entre mboy peime upépe? 30 familia oĩ ko'ág̃aite ko'ápe. Ah, ya. Pero ne'ĩra oñembyatypa hikuái hína porque oñemosarambipa hikuái hína. Ajá. Péa la oĩ hína, okanimba umi mitã umi oñemondypa ha omehápe reíntema oho hikuái ha ore rogakuerami oitypa hikuái, ko'ág̃a okýtama ha ndoguerekói ni carpa, ndoguerekói apoyo mba'evete, ndoguerekói mba'evete, ja'eséramo ndoguerekói mba'evete. Aparte de la pende róga, mba'e la oñembyaipa pendehegui upépe? Ojetypaite la ore róga, oñembocholái, oitypaite, oitypaite hikuái. La otopa la ikatu ohapy hikuái ohapy ha ndaikatúi katu odobla hikuái. Peẽko upépe aréma peime pe yvýpe? Ore más de 18 años roime ave ko ore comunidad-pe ha roguereko expediente administrativo roguereko hína INDERT-pe, INDI, ha roguerekopaite la documento legal, ore ha'e la ocupante legal ha roguerekopaite ha upéa ári ou ojesucede kóva ore ojesubleva la ley oje osẽakue avei hína la ko'ág̃a desalojo ojeposterga kuri ha lo mismo-nte upéva osucede orerehe ko'ág̃a. Mbovy hectárea upépe oĩ hína la jepleiteáva? Oréngo ko'ag̃aitéramo roime hína 100 hectáreape, pero la expediente solicitado-pe hína 1000 hectáreas. Ya. Pe aiko pe... Excedente péa. Excedente hína. Excedente hína péa. Ha no pertenecéima aveve, péa fiscal-ete. Péa ore roikuaa porã. Índico oreko alguna participación penendie pépe? Ko'ápe la ko'ag̃aitéramo la INDI ndorekói orendive participación mba'evetépe, solamente ore concejal ko'ag̃aitéramo ajehe oiko'akuépe hína orúgui representante del INDI, pero oĩ orendive oñemongeta ni la oficio ndoguerúi hikuái nontregái oréve, ndohechukái oréve mba'épa la oikóta mba'evete. Antes de 24 horas ngo ha'ekuéra ore oreavisa kuri mba'épa la oikóta ha ha'ekuéra nog̃uahẽi al instante og̃uahẽ hikuái, solamente de sorpresa og̃uahẽ ha ja oprocedéma oĩ pya'e hikuái. Oĩngo gente, oĩngo gente herida oje'e hína kuri, mbatekue la isituación kuéra. Sí, oĩ, oĩ hína peteĩ compañero indígena Alcides Martínez Fernández ojejapi kuri bala, balaitépe ja'e chupe, ndaha'éi bala de goma-pe, balaitépe ojejapi ha'e. Ha moõiko oime? Ha seguramente oĩ hospital-pe hína, umi policía oraha chupe ku. Ha oñedetene. Oñedetenéta hína la ojaliviáva. Ha entre mboy la oho la detenido? Sí. Mboy tapicha ogueraha hikuái? Más de 31 personas ogueraha hikuái ko'ápe compañero-kuéra oĩ'akue ápe, más de 31 personas ogueraha hikuái detenido. Ha upéi avei ogueraha ore vehículo-mi hikuái, ore motomi vaikuemi hikuái nofunciona porãi jepe lo mío ndoguerahapa hikuái, oguerahapa oapresapa oreheguínte, ore rymbakuéra ohundipa, ohapypa la ikatu okái ha omosarambi hikuái la otopa ohapy hikuái ha ho'uarã ho'u hikuái ha la ombobolsilloarã ombobolsillo hikuái ojapopaite hikuái ha peteĩ injusticia oiko ore ko'ág̃a ko'ág̃a injusticia del gobierno paraguayo ha ore ha'e la pueblo originario en resistencia oiméva ko'ag̃aite peve hína ha la presa ojejapo jey ore rehe. Ha roaguantáta ha roaguantáguima oĩ ko'ag̃aitépe roiméiti ko'ápe ojekypáma la ore róga hína ha ko'ápeiti roime hína ko'ág̃a roime jeýva hína ko'ápe ha roñomongetáta hína ko'ápe compañero-kuéra roguerekóta hína peteĩ reunión hína ikatu hag̃uáicha mba'épa ojejapo kóva rire porque hetáma ojehuga ore rehe. Más de 18 años roime ápe ore comunidad-pe ha ko'ag̃aitépe ha oreko roguereko expediente legal omba'apóva omba'apóva hína INDERT-pe, INDI-pe oĩ documento legal oĩ INDERT-pe ha ha upéva ndoipotái hína pe fiscal Salina ojapo'akue jey intervención, péva la ojapo la intervención. Upéva ojepostergáma kuri, osẽ kuri oficio ojejapova'erã kuri sí desalojo, pero ojeposterga kuri upéva. Ha upéva ndorespetái kuri pe Norma Salinas ha oautorisa la ipoliciakuéra ha oinupãmba ore mitãnguérape entéro omondyipa, ojapi la ojapíva, oinupã oinupã, ojaga ojaga, ojapete yvýre, opa va'e oiko ore rehe ko'ág̃a. Ya. Bueno, Gustavo, entonces, oĩ peteĩ situación muy triste penendie ajevante hína ha peime en resistencia. Eagregasemíva ja aprovechado hína ko contacto ha ñamosarambi hag̃uáicha hína la ne ñe'ẽ. Hola. He, mba'épa embe'usevéma ja'e chupe. Oĩva en representación del pueblo indígena ha'e la indígena ko'ápe hikuái ha'ekuéra solamente oaprovecha la ocasión ikatu hag̃uáicha ko'ã ojapo ha jaiporãsómo derechoite hína kóva ha'e peteĩ injusticia aja ha No, ndojapói ore káso. La oúva director jurídico ápe ore rendápe kuri ha ndojéi ore rendápe ore apoya ndoúi oporandu ore mba'épa roikotevẽ mba'épa, solamente ou ha'ekuéra oautorisa hikuái la ojapo'arã, ndaoreapojái ha ore roikotevẽ la presidente del indio ou oñemongeta oñendive ikatu hag̃uáicha osoluciona péva pe problema. Ha Ore indígena ore ndoguerekói territorio moõve ha ore kóva ha'e la ore territorio ancestral. Ha ndorojýi avei akue después ore ndorojýi akue extranjero-gui oju akue oje'ápe ko yvy, kóva ko yvy ore ore mba'e voi ko Paraguáipe oĩva péva ore mba'e voi tierra ancestral ha péva osubleva la ley oĩ hína pueblo paraguayo. Upéva hína la compañero oĩva hína. Upéva la osufri'apa hikuái ñande léi paraguayo ha'ekuéra ndorrespetái. Ojejapo la léi péro ndorrespetáigui. Bueno. Néi Gustavo, aguyjémante ndéve. Bueno, bueno, gracias compañero, gracias, gracias. Péicha ñahenduína kuri Gustavo Sosa ñe'ẽ, ha'e hína indígena, amo zona de 15 de.